wish you all of for a happy Ningol Chakauba. Ningol Chakauba numina lakpada lamdam sida layriba kanglaicha punamaku yaifa mangol pijari. Maruoinan Ningol bisingda amadi mabung mapa oibasingda yaifa mangol pijari. Mabung mapa amadi Ningol bisingi lainariba mari asi hena pagalapa oirasana. Yaifare Namak Ngasidagi Tauru Taurubok Namakta Mangoloy Boyrasan Mabung Amadi Machan Gimarta Matam Changadagi Lairamba Komtaraglaba Maria do Ngasidagi Session Boyrasan Pumna Makpu Kurum Jari.